Kachinghon ai ilitum Langpher ahavar jutang aphan karjap thip, khei aphan karjap thip, bangphu bangphi lapen ke lun cheto along pamohet jong ilitum aphan kangpu alun nangkelun pipon kachinghon ai nimarli atum lapen ke ik bom atum. Ning arongpiklo, neli sita pini lapuson isi jutang amei along local MAC pu hisap nanglitum neliphan labangso Tirikam amei along meiphu arpu nangpipon pen neli kachinine, neli kethekthe ahormu anta pini nanglitum along nangkacharlidun long labangso avarsai nangkepi apot ilitum Langpher havar jutang aphan karjap thip committee along meiphu pen chenglok alangli along kacherapdun bangphu bangphi aphan ning aklong pen suri suri kachoro pajir. Pamo pen sitame ilitum aphan mesen mesen alam nangthanlo, kevang jilang arni ilitum ajutang aphan kopusonsi kepangcho pon nangji ma lapen kopusonsi documentary labangso kebi pon thekji ma, lahai aputhak alam sitame klardak pen ilitum along alhi sarpo amat pen nangkachetongdun Sar Chandra Sing Kro kehai alangli ta ilitum aphan bidi sore nangpikha tekang. Anparta abarim MAC Sar Ramsing Timung akehai alangli sitame, alangli bihek pen sitame jutang aphan kaike ajak thip pining an alangli chimin mepin pen jutang aphan ajak thip aduk kave alam alangli ilitum aphan tame ning nangparong tekanglo, bidi sore nangpi tekanglo. Lapen ke ilitum asontin along kachepate pen chenglok keklem kedam methang asai lo pu lahai chematha ponpet pen apor ateng pen ilitum asontin kachepate, asontin asai amo along sitame keklem kedam chihumpet nangji pu labangso aputhak alam sitame abarim MAC Sar Kangjang Terang akehai sitame ilitum aphan than pachini. Ningduk meme alam lo, pamo labangso jutang aphan kepangcho ponji, labangso jutang aphan si alanglitum aphan keja pon thekji ma, lahai aputhak alam alanglitum ilitum aphan klardak alam than. Halaso ahut pen non an pangbar damlo pulo tangte kachelar thepik. Pam hen alangli aphone kebo alam chethanlo, ilitum aphan nangchethan ke ingdeng meme alam. Sita halaso alangli kepho ahut abang ke isung alam. Isi gari pen dambom si gari pen accident lo, gari ansong nangkloduk. Hala acheng abang berai rai lo, hala kachethap atum abang pulo, ladak pusi koirok lo, ningduk meme alam. Alanglitum aphan ilitum choro rene, kevangji arni sitame alanglitum aphan kaike ta ilitum chikimo ponver. Lasi don marli atum, non ilitum ove kimi lo, ove kimi atum sitame kecharlidun nangji, ning aklong pensi ilitum charlidun nangji. Alanglitum pini ladak lam isi hini nangthan tekanglo. Acho alam angselo. Inut banghini mo pen thanlo. Alanglitum mo alone labangso ajutang aphan kepangtang ponji. Labangso ajutang aphan kepangso ahut alanglitum ko-an lone kachepaduk. Ahem alongsi kitun kedang pen chenglok. Lahai aphurkimo alam sitame alang. Ingdeng thomkep Havar Karbi Riso-Nimso Rong Aje pini ladak Langpher havar amei ahin pen kapatir pipon pini kecheng arni. Dak havar amei atum akamatha Langpher havar along jutang jubat amo keklem barim atum pen chetongsi keklem kedam laso kachethan kachimum amei si pedoponlo. Pen labangso amei along keklem barim atum aphrang aphrang keklem kedam kepho kechok kechokche kele kelele alam mo kachepaklanglo. Lapen puthot non ove kimi atum keklem ponthu nangji aputhak penang an bidi keme alanglitum nangpidunlo. Lasi ningthelo, je puson klem barim atum aphan kahumri dam pen, lapen klem barim atum puthot ove kimi atum along so nangchetodun, bidi suri nangpidun lake isi ingdeng thomkep havar Karbi Riso Rong Aje ke. Lasi kadokave havar amei kedo-an atum seta klar-et klarbor pen kepachun ponji aphan neli Arnam pharo along hovang hangsi kadokave hirjume pajirlo. Sir, te pining abang la Meghalaya along sitame la ke havar Karbi Riso Rong Aje talon mana sukta ke pitu. Doji penang doji. Hadak Meghalaya along ke hala Nongpoh, Purduar apodim alongsi doji, nini apharman si doji, penap pen penapdik nini. Kechengsi. Kechengsi penang si nangchengdunsi nanglatum ke. Thik lason thakthak si mo la puja pen aphi, Durga Puja aphi lo tangte ako Biswanath, Morigaon, pen dak Sonapur, lapen Greater Guwahati alanglitum talon ponji. Alanglitum chesik ponbomlo. Muthe alanglitum abang kadak ilitum Karbi Anglong ason kalidet, alongri kaprek si kedun pinak amat puja ahut pen kapacheton ma kesiksak dokok ajoine si alanglitum aphi ponchot. Dak Langpher ahavar pen chepatirpi ponsi pini kechengsi asai pangcheng pon-iklo. Ove barim atum pen chihut chiput labangso asai deng pon-ik aphi non arni kangsam pen ke ilitum asai kedeng pon pipima, labangso asai ateng pen ilitum isi isi pachun ponji aphan chesik ponlo. Si kadokave pini laso bangso amei along nangkacherap nangkachetodun, kadokave kekim kerang pen chenglok, bidi suri nangkepidun, bidi sarpi atum an aphan tame neli dak Tirikam amei meiphu ahin pen kachoro pajir ponlo. Alanglitum pini lahai nangcherap nangchetodunde ason pulote pini la-an angdeng ilitum nangle un-edetji. Ta alanglitum methang asai lo, methang akam lo pu chematha pensi pini ho komantu pen pini an kepangcheng ponlong labangke alanglitum nangklem nangpadukdun krup ajoksi pini la-an angdeng an ilitum pangcheng ponlonglo. Lasi kadokave aphan ta puthot suri suri kachoro pajirsi neli lamthe ington. Terang ko-an so pini nangchepate? Terang 20 pu alam arjulonglo seta terang hini atum abang menmen alanglitum aphrang ta nangdunji pulo, kedamtang ahut ta lasonlo, nangdunji pulo, amat nangdundedet, penang ta lason thot-ilo. Lasi la non labangso kachepate tarik 5 an jutdetlo pulotangte neli la havar amei atum aphan ta patumi dik kachiningri dolo. Kopi asai, kopi ke alangtum kesung kedosi nangchepatedun thekthedet ma labangso kaparjudam aphan ta neli ahin pen kachetoi dolo. Non jasemet neli karjulong, 18 an dolo. 18 an dolo. Neli ke 20 pu alam si karjulonglo he. Longni adim abang nangdun un-edet pulo. Lasi labangso kachepate asai mu tang-etlo pulote nelitum humri dam-ikji. Hala dak ta.